Жұма күн ақшамы қайырлы олсын эфирді нетиже программасы студияда сілерімен Шевкет Аматулаев селямлайым. Асан Чапухнын сағлығы феналаша, оның қорантасы тибби ярдым берілмесі үшін оны хастаханеге кечірмеге талап еті. Микроинсульт нетижесінде Асан ағаның сол тарафы чалышмай қалды. СИЗО реберлігі ярдым көстерме екен. Тавсиятлы желевқамызда тариф етілі. Асан Чапух инсультқа 2 күн евел соғады. Бұны ол адвокаты Айдар Азаматовға тектенеуін айтып oldu. Асанаға адвокатнен күрешмеге зорнен келген. Ему стало плохо. Потом он начал понимать, что левая часть, начиная от плеча до ноги, у него, так скажем, не слушается, он не может контролировать. Он сказал, что у него был микроинсульт. Он просил о помощи сотрудников ФСИН, и письменно он говорил, и устно, но никто не реагировал. Асан Чапухның сақлығы зайыфлашқан ақта адвокат бірден тақиқат изоляторының елбашылығына айтқан. Ләкин бұл мұражатқа аляда жевап жоқ дей. Сообщил, что такая ситуация, что моему подзащитному плохо, нужно принять меры реагирования, то есть немедленно госпитализировать его. На что он мне ответил, что он не знал об этом. СИЗО елбашылығы тибби ярдым көстережеріні вады еткеніне бақмадан екімлер ярдым бермеген. Врачи к нему никаких не вызывали, специалисты его не осматривали, состояние у него ухудшается. Шымды Чапухның қорантасы Мабюс хастаханеге кешірмесіні талап еті. Сейчас на субботу-воскресенье его срочно надо в больничку переводить. Там никто не будет смотреть за ним. Он ночью там стучался и в двери, писал заявление, все, пришел какой-то фельдшер, просто посмотрел. Я ничего не могу сделать. Асан Чапухның ноябрьнің 23-шінде Ахмечетте махсус операция нетижесінде Кәзи Маметов, Руслан Трубач, Виктор Дегеремичунен берабер яқыланды. ФСБ оларны түн ватанашындан бұйық миқдарда пара талап еткенінде қабатлайлар. Ижалжелер махкемиясы Мабюслерні январның 15-не қадар аписте қалдырды. Оларны бұл қарарларға шикайет берді. Ләкин ижгалчилер оларны қанатлендірмеді. Асан Чапух бұл қарарға наразылық көстермек үшін 3 күн евелсі ачлық қылан етті. Ләкин сақлығы зайыфлашқанындан сон ачлықны тоқтатмаға мечбүр oldu. Риан Алиева, Заман, АТР. Ахмеджитлі Хизбут Тахрир давасы мабуслеріні ишгалжилер апсте тұтық мұдетіні кележек сене февралінің 11-не қадар девам еттірді. Бүгін бірден 5 қырым татарының іші бақылды. Мабуслерге қол тұтмаға келген инсанларны салонға кіргіз меделер кіріп олғанларыны есе жезаламаға істейлер. Мабюслерге дестек көстермек үшін қырымның юқары Рус махкемесі янында онларының қырым татарлары топлашты. Олар мабюслерні көрмеге істеді, ләкин оларны махкеме бинасына біле қоймадылар. Мы зайти не смогли. Объяснили это тем, что закрытое заседание. Вот сейчас мы пишем жалобы. 5 детей. Дети соскучились по отцу. Приезжаешь на суды, детей не пускают. 4 детей дома. Бабушка на иждивении. Он присматривал за бабушкой. Ей 90 лет. Незаконно обвиняют. Беспредел. Бұл мабюслерінің ақабасын ачыландырды, олар махкеменің елбашылығына шикайет язды. Узир Абдуллаевның Омар Ақадашыны махкеме бинасындан қылдылар, отек имайычы кім олажағыны білмеге істеді. Махкеме хадимлері есе полиция чақырды, она низбеттен бойсунмады деп протокол тізгенлер, она 1000 рублелік пара жазасы беріле біле. Я просто стояла в ожидании нашего адвоката. В протоколе они написали, что я кричала, нарушала порядок суда, и поэтому они подошли ко мне для того, чтобы вывести меня из здания суда. Грубила, хотя ничего такого, естественно, что не было. Бүгін бірден Ағақарда Шузирве Тимур Абдуллаевлер, Эмиль Жамадинов, Рустем Исмаилов ве Айдар Салиденуның шикайеті бақыла. Оларны кешкен сене октябрның 12-сінде яқыладылар. Дестек көстермеге келгенлер махкеме огынде күн девамында тұрдылар. Олар бұл даваларны уйдырылған деп саялар. То, в чем их обвиняют, это полный абсурд. И я вот сегодня пришел поддержать, выразить свой протест государству, которое незаконно удерживает их. Мабюслер тақиқат изоляторында 14 айдан берле болуна. Бүгін ишгалчилер махкемесі есе аписте тұтуыны да 2 айға девам етtirdi. Я попросил следователя
уточнить, какие факты есть того, что Джимаденов может скрыться, может повлиять на свидетелей, на скрытых свидетелей, которые мы не знаем сейчас, кто это, не узнаем, скорее всего, и при ознакомлении, и не узнаем даже на суде, кто они вообще. И как можно на этих людей повлиять, нам тоже неизвестно. Также одно из оснований того, что им необходимо продлить и содержать их в СИЗО, следователь предоставил то, что в Украине они признаны политическими заключенными. Например, Теймура Абдуллаева, да и у всех есть еще и паспорт Российской Федерации. Получается, по логике ФСБ, все крымчане именно потенциально те, кто не может заведомо получать никакой иной меры пресечения, кроме следственного изолятора. Украл курицу в следственный изолятор, терроризм в следственный изолятор. Почему? Потому что у тебя два гражданства. Саяси мобюстернің адвокатлары mahkeme топлашулары қарар сесленdirilgeni vaqt açıq olmasını talap ettiler. Lakin qadırlar için verilgen deliller az olğan. Mobüslerini Kennedy taqıqat izolatoruna qaytardılar. Elvina Sidulaeva, Наталья Смолярчук, Крым, Zaman, АТР. Mahkeme ketişatını müzakere etmek için telefon vasıtasından Kırımlı advokat Edem Semidlayev ile bağlandık. Edem Bey, bizden eşitsiniz. Selamun aleyküm. Алейкум селям, Светкет Бей. Edem ağamına koyamaz ki bugün mahkeme demek bu mabuslarga hapiste tutup usulunu devam ettirmek için Kırım'dan yukarı Rus mahkemesi baktı. Başta evvelisi demek Kırım'dan demek Ahmetjet'ten Kiev rayon mahkemesi bakaydı. Ne için ende diğer mahkeme bakı başladı? Это связано с тем, что ребята находятся уже более 12 месяцев в СИЗО, и более 12 месяцев продлевает уже Верховный суд Республики Крым. Ve bakmana taqatçılar bu hapiste tutup usulü demek müddeti devam ettirilsin deyip nasıl deliller getirilir? Какие доказательства? Все то же самое. Вот уже 14 месяцев ребята сидят, но мы слышим из уст следователя и прокурора, что обстоятельства не изменились, они могут скрыться, они могут повлиять. Вот такие основания. Хотя сегодня на суде я задал конкретный вопрос следователю. Вы можете предоставить фактические доказательства, что мой подзащитный может скрыться, может повлиять. Он сказал, что нет, фактических доказательств у него нету, есть только обоснованное подозрение. И все. Ve bana şimdi levhamız olğanda siz izahatınızda aytınız bu gizli şartlar iştirak edecek mahkemede şimdi daha belli değil mi? Kaç insan olacak? Kim bu insanlar? Yok, o da belgisiz. Çünkü мы еще не ознакомились, не ознакомливаемся, не начали ознакомиться с материалами дела, потому что еще идет следствие по данному делу, поэтому мы не знаем, сколько будет скрытых свидетелей. Ну, и мы никогда не узнаем, кто это скрытые свидетели. Ve mana bilemiz ki bir mabusning o'z advokati bor, bir advokat o'z dalillerini taqdim etdi mahkemada bu ishg'olchilar sizni eshitdilarmi? Ko'z o'g'ini olalarmi aslida? Bular chalisha, bular bir dalillar keltiradi deb. Конечно же нет. Мы постоянно собираем характеристики, постоянно приносим какие-то документы, подтверждающие, какие это были люди. То есть ни один не привлекался к уголовной ответственности. У каждого есть социальные связи, семьи. Это в основном многодетные семьи. Везде характеризуются положительно. Но ни один довод не учитывается, те доводы, которые представляет защита. А слова прокурора и следователя, вот этот набор, кто может скрыться, может повлиять, он как бы влияет на все дело и сразу суд удовлетворяет ходатайство следователя и продлевает срок содержания. Edem Bey, ne için bugün işgalciler bu mahkemesi mabuslarının akrabasına mahkemeye bile binaga kirmege yasak ettiler. Böyle bir karar var mı? Ya da saylaylar demek bu Müslümanlar ya da bu diğer mabuslar dep? Ну, насколько я знаю, это устное распоряжение председательствующего не пускать даже в здание суда. Потому что, находясь в здании суда, они все равно, ребята, увидят, хоть смогут помахать им в коридоре, там, выкрикнуть какие-то слова поддержки. Чтобы даже этого не было, их даже не пускают в суд.
Хотя я считаю, что это ненормальное и незаконное положение. Потому что это открытое помещение, куда может любой зайти, подать жалобу, походить, посмотреть. Демек, бүгін бұл мабуслерінің ақырбасының кімсе махкемеге кіріп оламады, сой-сопларыны көріп оламады. Керчек, Улен? Да, никто, даже краешком глаза не удалось увидеть. Білгенімізге көре, бұл махкемеге келген инсанлар бір шикаетлер язды бұл қадыларының yolbaşçısына, демек рейсіне, махкеме yolbaşçısına бір жевап olacak mı? Не беклейсiniz бұл аризалардан? Это жевап olacak, ama мы не надеемся на положительный ответ, потому что это будет очередная отписка. Ну, мы постараемся, потому что уже ребята настолько сильно настроены доводить это все до конца, что я думаю, даже эти отписки мы будем обжаловать в судах и будем добиваться того, что все-таки не проводили суды в закрытом режиме. Ve daha bir sualım, bu mahkeme ketişatı demek sonuna kelе mi? Bu dava ne vakit endi bitecek, ne vakit mahkeme bakı başlayacak? По этому делу еще идет следствие. Как сказал следователь, что еще не все экспертизы проведены, поэтому ждет пока экспертиз. Поэтому пока неизвестно, когда она закончится. И плюс еще месяца 2-3 мы ознакомимся с материалами дела. Çok sağ olun Edemağa, yayınımızға қошылғаныз үшін сереждерімізге қатырлатам. Адвокат Эдем Семедляев бүгін işgalciler Ахмеджетлі Хизбут Тахрир давасының мабуслеріне әпсте тұтып ұсылыны девам етірген аққанда айты берді. Бұл сесімді скайп вастасынен мабус Рустем Исмаиловның номер қардашы Фатма Исмаилова или бағланамыз. Фатаханымыздың әштені, селям алейкум. Селям алейкум. Сіз махкемеге кіріп олдыңыз ма? Имкан олды ма? Кірмеге, умыр арқадашыңызны көрмеге? Нет, к сожалению, не получилось зайти, не то чтобы на суд, и даже в здание суда нас не впускали. И приставы ссылались на то, что у них было устное решение судьи, чтобы нас не впускать. То есть, получается, мы даже не зашли в здание, да, вот так вот не впустили. То есть не впустили как меня и как остальных жен, да. Хадимлері, приставлер өзлері насыл алып баралар? Күч қоландылар ма, қувдылар, сіз не ептілар? Как всегда, они с нами разговаривают очень, как сказать, это пренебрежительно, да, вот можно сказать. На вопросы они на наши не хотели отвечать, потому что мы постоянно спрашивали, какие законные основания, потому что насколько мы знаем, что по закону мы полное как и право не находиться в общественном месте, то есть это в здании, в учреждении суда. И по закону также, если слушание является закрытым, да, то есть если есть даже на то весомое основание, да, у суда, то оглашение, оно является публичным, да, то есть мы вправе зайти на оглашение. Но нас ограничивают в этом праве, да, то есть и запрещают даже входить в здание. Mahkemege kirmege tek sizge bu Hizbut Tahrir davasının iştirakçilerine kirmege yasak ettiler ya da diğer insanlarga da yasak ettiler ya da ular kirip oldular serbest? Конечно же, мы уже наблюдаем эту тенденцию уже не один год, то что запрещают входить только нам, то есть только женам политзаключенных, да, то есть только по делам Хизбут Тахрир, да, то есть остальные люди спокойно, они заходят в здание, у них даже не спрашивают, зачем они идут, да, то есть они заходят как на первый этаж, так и на второй этаж, да, а нам, то есть запрещают. И мы даже заметили, да, вот как только они видят девушек, женщин в платке, да, то есть они тут же настораживаются и как бы вот не хотят, чтобы мы заходили. Siz şikayetler yazdınız, berdiniz, ularını kabul ettiler mi? Мы, конечно же, писали жалобы, да, потому что, так как мы не согласны с их действиями, да, то есть в ограничении наших
прав законных. Мы написали жалобы, и не одну жалобу. Вот, поэтому мы заходили в канцелярию. Да, то есть в канцелярию они уже не могли нам запретить заходить, но перед тем, как зайти, они спрашивали несколько раз, вы точно в канцелярии? То есть вы никуда больше не пойдете, вы обещаете, да, то есть вот такие вот моменты. Да, вот в канцелярии там мы писали жалобы, да, то есть буквально прикидали жалобы. Мы очень были... Сонки суалі мабуслер өзлерін насылдуя бекім адвокатлар айтқандыр нелер, олар айталар, бекім селямлар айтадырлар, бекім оз сағылға қанда айтадырлар? Ну, адвокаты, да, нам передали, что держатся наши мужья очень хорошо, достойно, да, они не отчаиваются, они передают всем огромный селям, да, селям Олегу, вот, и благодарят всех за поддержку. Вот. И также мы, хочу выразить, да, от всех жен за поддержку джамаата, всех людей, которые находят время, да, то есть и приходили в будничный день на наши суды, чтобы нас поддержать. Огромная всем благодарность. И хотелось также поблагодарить Крымскую солидарность, которая нам дала номер, да, ну, то есть юрпомощь, юридическую помощь, при которой мы можем обращаться. И действительно сегодня он нам был очень нужен, да, и мы обращались именно вот сегодня, да, по моментам определенным. Чоқсаңыз яйнымызға қошылғаныз үшін сережерімізге қатырлатан Фатма Исмаилова, яқаланған Мабус Рустем Исмаиловның өмір арқадашы. Біз се яйнымызны девам етеміз. Ишғал етілген Қырымда инсан ақларының вазиеті Венада музакир етілді. Анда ОБСЕ-ге кірген девлетлерінің 24-ші тішішлер назирлерінің топлашы болып кечті. Анда кеченлері азат олынған Меджлис рейсінің муавинлері Ақтемчейгоз ве Илми Умеров чықышта. Бұл онды олар ярмада ишғалыны танымағанлар насыл етіп тақып етілгені өз екейлері есасында тариф еттілер. Ақтемчейгоз и Ильми Умеров розповідали міністрам свою власну історію, історію кримсько-татарського народу під російською окупацією і про існування справжнього спротиву в Криму. Це реально дуже важливо. І всі міністри відзначали, якщо у нас є такі особистості, ми однозначно підемо вперед. Практически все страны, участвовавшие в этом утреннем совещании, высказали свое мнение. И оно было в поддержку Украины, в поддержку Крыма. Те страны, которые сегодня были на этом совещании представлены, проголосуют за резолюцию ООН в середине декабря и будут поддерживать усиление санкций, а не их ослабление или отмену. Фри Балух шиарылы Киевде фааллер Владимир Балухқа дестек көстөрөп акциясына кечирди. Фааллер онын ресімінен язылы шиарына Героев Небесной Сотни суқағы өзерінде асты. Бұл ерлі апансыздан сечмеділер. Владимир Балух Қырым ишғалінден сон евінде Героев Небесной Сотни суқағы язысына асқан еді. Таванында есе Украин байрағыны. Бұндан сон ишғалжілер оны тақып етіп махкемеге желіп етті. Киев шерінің Симай үзу қараманлары адлы соқағының үстінде кешкен көпірде Қырымда мабус олынған Владимир Балухның фоторесімінен баннер пейда болды. Бүгін Қырымда Балух тарафына япылған зұлымларына бір ел тола. Фаалер бұл себебілі фоторесімлеріні шығарып, интернет ағларда Балухның сайфесіні белгілеп, нұмайыш етмеге теклиф ете. Баннерны асмақ үшін мақсус бұл ерге келділер. Чөнке Владимир Балух Қырымда соқағына Симай үзу қараманы адыны язғаны Веевның дамында Украин байрағына асқаны үшін макюм етілі. Людина знала, на що йшла. Вона себе пожертвувала в ім'я територіальної цілісності України, в ім'я української державності. І цей приклад Володимир продемонстрував всьому світу буквально своїм віднесенням і своєю жертовністю, розуміючи те, на що він йшов. Украин фальжи Владимир Балухны ФСБ хадимлері екібін 16 сенесінде декабрь айында яқаладылар. Ишғалжылер она 3 ел 7 ай кебі апыс вақтыны берді. Оның евінде санким патрон ветротил ташларыны таптылар. Бір авто евесі ишғалжы махкеме оны СИЗОдан электрон билезікіні кейдіріп, 2 айға ев апыс мүдетіне кешірділер. Оның сағлығы зайыфлашты. Адвокат
Ольга Динзаның білдіргеніне көре, она тибби ярдым керек. Бүгін махкеме она хастаханеге бармаға рұқсет берді. У него появились очень сильные боли в спине. Ему был установлен предварительный диагноз, связанный с артрозом позвонков. И, соответственно, это был предварительный диагноз, и рекомендовано не только лечение, но и дальнейшее обследование, чтобы установить окончательный диагноз. Адвокат Балухның ишінде махкеме санким қанун бойынша қарар шығарғанını көстермеге тырыша деп білдіре. Судьи Тикеевой. Она стала почему-то, соответственно, разъяснять Балуху абсолютно все права, которые необходимы, нет необходимости разъяснять, то есть стала более мягкой и даже удовлетворять ходатайство защиты, что ранее, собственно, ей сделано не было. Поэтому я считаю, что все-таки Верховный суд повлиял на Раздольнинский суд и, в принципе, по крайней мере, видимость состязательности в втором процессе пока соблюдается. Что будет дальше, посмотрим. Адвокатның білдіргеніне көре махкеме қапатлайчы қарарыны шығарajaq, чүнке бұл иш сымарланған. Екі күн евелсі Владимир Балухқа қаршы санким сезонын ішіне кедер еткен кебі яны қабатыны шығардылар. Бұл қабатлауға көре она тахминен 5 ел апыс вақты берілежек. Людмила Гарпинич, Заман, АТР. Мұсылман мемлекетлерінде наразылықлар беңлерінен инсан Трамп Қудусына Израиль пайтақты кібі танығанына наразылық білдіре. Филистинде Хамасынан чағыруындан сон қалбалықлар башланды. Нетижеде бір кіші елек олды, 200-ден зияде яраланды. Аль-Акса жамисінде жұма намазыны қылып, филистинелер наразылық юрышына чықтылар. Шерде мұсылман тарафына кірішні, яғни Шарқ Қудысының Димаш қапылары янында Израиль пайыз хадимлері наразылықны көстерген инсанларны яқалай. Бұл есер Рамалла. Мұнда тартышмалар нәтижесінде онларынан яраланғанлар бар. Филистинелер Израиль әскерлеріне қаршы таш аталар. Цахалның әскерлері есе атеш açıp cevap берелер. Вифлеем шерінде де қиын вазиет. Мұнда полис хадимлері инсанларға қаршы көз яшлатыcı газны açtı. Наші акції протесту припиняться тільки зі звільненням Єрусалиму. Всевишній бачить, такі марші будуть влаштовані нами не лише в Газі, а й на Західному березі і на всіх палестинських територіях, які були нашими до 48-го року. Dünya cemaati 1948 senesinde Britanyalı mandatının yekunlevinden son Yerusalim bir çatışıv tarafına ait değil ki bu fikir birliğinde edi. Filistin ve İsrail arasında barışık anlaşmanı geçirgen son şehrin statusu belgelenmek gerek edi. Donald Trump onu İsrail'in paytaxtı gibi adlandırıp cenkinin başlanmasına getirdi. Buna karşı narazılıklar bütün dünya boyunca geçiyor. Ordular, Kudüs'e, ordular. Amerika Qo'shma Shtatlarning devlet katibi bu mesele bo'yicha birinchi izoh bermege mecbur oldu. O Amerikaning nuqtai nazarini anglatmaga tirishdi. Президент своїм наказом змушує Державний департамент розпочати процес переносу посольства США в Єрусалим. Однак на це піде певний час. Це не станеться ані прийдешнього року, ані наступного. Гадаю, що це рішення президента аж ніяк не означає те, що вже вирішений остаточний статус Єрусалима. Він буде визначений сторонами, задіяними в мирних переговорах. Рекс Тиллерсон Авропада булына. Авропа бірлігінде ise Трампның қарарынан разы olmағанына білдірелер. Те, що відбувається в Єрусалимі у святих місцях, важливо не лише для мешканців Єрусалиму чи не лише мусульман. Це стосується усієї міжнародної спільноти, всього світу. У нас є чітка позиція. Ми переконані, єдине реалістичне вирішення цього конфлікту базується на визнанні двох держав – держави Ізраїлю та держави Палестини. І Єрусалим має бути столицею як Ізраїлю, так і Палестини. Єрусалимның келечегі бойынша мунақашалар Нью-Йоркта да кече. Бұл Бірлескен Миллетлер Тешкілаты Телекесізлік Шурасының acele топлашуында esas mevzusu. Людмила Иванова, Заман, АТР.
Бұл саат қазір олған соңки хаберіміз еді ве бұда қада нетіже программасы сонына келді. Епіңізге қайырлы ақшамлар вер, атлық күнлеріңіз тынш кечмесіні тілейім дайыма атырыле олыңыз, көрішкенже.